Hai ripengrang, rimchaksoa ia video-ona, nigimina ia video-ba ka·rongenga gitan class 9-ni mathematics mo, exercise 2D, mijao exercise 2C-ko matchotaha, da·alde 2D-ko start ka·angskana mo. Nigimina namen altubegipa iade mija ka·bagiminrangna batimangba altubata, namen nirikaibo ma·siaigen mo. Bilongen altugipane iadene, tade question number 1-oni question number 5-ona apsan process-kon ka·angaigen mo. Tade question number 1-oni a·bachenge. 1-oni 5-ona apsan niamkon ja·rike ka·angaigen. Tade question inenga, question number 1, sub number 1. Using factor theorem, prove that x minus 3 is a factor of this polynomial mo. Means de factor theorem-ko jakkalemina ia polynomial-ara iani ia ge·gipin polynomial-ni factor inemina proof ka·mona. Tade maidake proof ka·genchim? Bilongen altubea. Aino direct direct skiaigenok ne, mijaon an·ching bang·en ka·bahaba mo, ma·sirikaha. Tade no solution-ko a·bachengskana, solution. Tade iako px ine chanchibo mo. Px equals to x, x cube plus x square minus 17x plus 15. Ia px mo. Tade iako qx ine chanchibo. Qx equals to, badichim, x minus 3. X minus 3. Tade iako arrange ka·a ong·ode x equals to, ia jakrachi angjokode minus 3 de 3 ong·gnok mo. Tade ia x equals to 3 donimina iano px-o, x-ni biapo 3 doni ka·ao 0 ong·a ong·ode, indide iara ia px-ni mai ong·gen, factor ong·gen mo. 0 ong·na nangtelgen, je dakeba. Ia x-ni biapo ia 3-ko doni ka·a ong·ao mo. X equals to 3 doni iano ka·a ong·ao 0 ong·telna nanggen. 0 ong·a ong·ode, indide iara, ia polynomial-ara iani factor ong·gen mo. Tade maike ka·anggnok, tade x-ni biapo 3 doni ka·na nanggnok mo. Tade means de p of 3 0 ong·na nanggen. Tade 3-ni biapo mai ong·gna, 3 cube ong·gnok mo. 3 cube plus x square ong·ode 3 square ong·gnok minus 17 into mai ong·gnok, 3 mo. Ino into on·gija bracket on·e ka·ana, 17 into 3. Ia bracket-ni ning·o means de 17 into 3 ne, iako gisik ra·bo plus 15. Tade equals to, tade iade 9 ong·gnok, gittam chang, gittam chang, gittam de 27 mo. Mana, 3 cube means de 3 into 3 into 3, 27 plus 3 3s are 9, 3 square de, gittam chang gittam de 9, tade 7 chang gittam bade ong·gnok, 7 chang gittam 21, jako 2, gittam chang gittam 51 mo, plus 15, tade mai ong·gnok. Ia ge·gittamko plus ka·ode 15, ia ge·gittamko plus ka·ode bade ong·gnok, 51 ong·gen mo. Ianibo 15 plus 27 plus ia 9. Iko plus ka·bo number ge·gittamko. Baita ong·gen ia gimikko plus ka·ode? Tade 9 ming 7 de 16. 16 ming 5 de 21. Jako 2-ba mo. 1 ming 2 3. Ia ming 5, 51 mo. Ia ge·gittamko plus ka·gipa tade 51 ong·enga. Aro ia minus 51. Tade 51 minus 51 de baita ong·jok? 0. Therefore, bata p of 3-ra equals to 0 ong·jok. P of 3 equals to 0 means de x-ko iano doni ka·ora ia x minus 3 equals to, iko arrange ka·ora ia x equals to 3 man·haba mo. Tade x equals to 3 iako iano doni ka·a ong·ora ia 0-ko man·jok. Therefore, answer de man·jok. Therefore, x minus 3 is a factor of x cube plus x square minus 17x plus 15. Ian answer ong·jok. Apsan daken, apsan daken ne, question number 2-ba ian apsan ong·aigen. Kale mangmang maigenok. Iano x equals to 1 ong·skagen mo. Tade solution a·bachengna iano px equals to de batachim, 2x to the power 4 plus 9x cube plus 6x square minus 11x minus 6 mo. Tade ino qx de maichim, qx equals to de, ia x minus 1 mo, x minus 1. Tade iko arrange ka·a ong·ode x equals to, ia jakrachi ong·ode 1 ong·gnok mo. Tade x-ni biapo 1 doni ka·o 0 ong·a ong·ode, nide iara iani factor ong·gen mo. Tade x equals to 1 doni ka·skagnok. Ia x equals to 1 banoni re·baenga, ianoni re·baenga mo. X minus 1-oni. Tade x-ni biapo 1 donangskagnok. Means de px-ni biapo p of 1 ong·skagnok. Tade 2x to the power 4 means de 2 to the power 4-ni biapo ia x-ni biapo 1 i·baskajok plus, then 9-de 9 ong·aigen, x cube-ni biapo 1 cube i·baskagnok plus 6x square-ni biapode 6 into 1 square i·bagnok minus 11x-ni biapo 11 into 1 i·bagnok minus 6 mo. Da·ode 1 to the power 4 means the 1 into 1 into 1 de 1 ong·pilaigen, igimin 2 into 1 de 2 ong·genok plus da·ode 1 cube means the 1, 9 into 1 de 9 ong·genok plus da·ode 6, 1 square means the 1 mo, 6 into 1 de 6 ong·pilaigen minus 11 into 1 de 11 ong·pilaigen minus 6 mo, ia minus 6 equals to da·ode iko plus ka·gipajok. Plus ka·gipade bata ong·no, skuming 6-de 15, 15 minggnide bata 17 mo, 17. Da·ode minus 11 minus 6 de minus 17 mo, ia minus 11 minus 6 mo, iko plus ka·tangode number-de plus ong·gen, 16 plus, ia, sorry, 11 plus 6 ong·ode 17 ong·gen, aro minus minus ong·gimin sign-de minus mo. Da·ode minus minus iangjok equals to 0 mo. 17-ko 17 galatode 0 mo. Therefore, P of 1, ia P of 1 equals to 0. Da·ode P of 1 equals to 0 ong·ani gimin, therefore, x minus 1 is a factor of maichim 2x to the power 4 plus 9x cube plus 6x square minus 11x plus, sorry, minus samo, plus ong·ja, minus 6, ian answer ong·jok. Apsan daken iaban apsan daken number 5-ona. Ino question number 1-ko, number 3-ni sub number 1-ko ka·aigen, number 2-ko apsan aia mo, unigimin iako ge·sa ka·e mesokengagenok ne. Da·ode solution-ni, solution px equals to badachim 3x cube plus x square minus 20x plus 12 mo. Da·ode px-ra maichim, sorry, px ong·ja, qx dake ra·skana iko. Qx equals to de maichim 3x minus 2. 3x minus 2. Da·ode iko arrange ka·angode 3x equals to, ia jakrachi angode 2 ong·gnok mo. Implies da·ode x equals to de, x equals to 2 divided by ia 3 ong·gnok. Da·ode x equals to 2 by 3 done ka·na gita nanggnok ne. X-ni biapo 2 by 3 iano done ka·na gita nanggnok. Node iako 0 man·na nanggen. 0 ong·ode dide iara iani factor ong·genok mo. X equals to 2 by 3 done ka·o ia 0 ong·ode dide iara iani factor ong·gen. Da·ode a·bachengskana x-ni biapo 2 by 3 donangskana mo. P 2 by 3. Da·ode equals to, x-ni biapo 2 by 3 ong·askagano 3 into 2 by 3 ong·gnok ne, 2 by 3, 2 by 3 ibo. Ia 2 by 3 ne. Da·ode ia cube-ni biapo cube ong·gnok plus x square. X-ni biapode 2 by 3 ong·gnok square minus, da·ode 20 into maichim x-ni biapo 2 by 3 ong·gnok, 2 by 3, da·ode plus, badachim plus 12 ba mo, ia 12. Da·ode bata ong·gnok iko, maiba ong·ode, da·ode 3 mo, 3 de 3 ong·aigen, 3 into 2 into 2 into 2 means de bata ong·gnok, 2 into 2 into 2 means de 8 ong·gen ba mo, kosakchi. 8, aro iachi 3 into 3 into 3 mo. De 3 into, ia 3 into 3, ia iko cut ka·na man·a gita anga iko indake see mesokengane, ia numerator, ia denominator cut ong·jok, aro plus ong·gnok. Manigimin 3 cube jokona ka·mate 3 into 3, 3 ong·gen, aro 2 cube de 2 into 2 into 2, direct seatjok ino 8 ong·jok. Tare 2 square de 4 ong·gen kosakchi, divided by 3 square de ka·machi 9 ong·gen, minus tare 20 into 2 de bata ong·gnok kosakchi 40 ong·gnok, divided by ka·machi 3 ong·gnok, plus 12 ong·gnok ba mo. Da·ode kosakchi mai dongenga, kosakchide 8 dongenga, 8 divided by ka·machi mai donga, 9 mo, 9 plus 4, ka·machi 9, minus 40, minus 40 divided by 3 plus 12 mo. Da·ode, maki ka·gnok iko plus plus donggipako skang ka·chengmina ja·mano minus-ko dikgnok mo. Da·ode, iaba plus, iaba plus, iaba plus, gimikan plus. Ia minus de ia 40 by 3 mangmang. Iko arrange ka·gnok dingtang dingtang dake ne. Da·ode, ianoni on·tisa iachi biap dongkalna gita mo, 8 by 9. 8 by 9, 8 by 9. Aro ia gimikko plus ka·gipgnok ne. 8 divided by 9 plus 4 divided by 9 plus 12 minus 40 divided by 3 mo. Da·ode ia plus plus donggipako dingtang, aro ia minus-ko ja·manchi ra·angjok mo. Da·ode maignok Da·ode ia 9, 9, iaba 9, iaba 9 mo, iko common ra·na gita man·gen. Da·ode iko 1 by 9 dake common ra·na gita man·gen. 1 by 9 common ra·ode, iade 8 dongrikkaigen. 8 plus iade 4 ong·gen mo. 4. Da·ode plus ia 12 minus 40 divided by 3. Iko saoba ma·sijana bonga. Ia 9, ia 9 ka·machi donga mo. Denominator-ni gimin 1 by 9 common ra·jok. Means de 9, 1 by 9 de a·pal ong·katjok, bracket-ni a·palo mo. 1 into 8 de kosakchi 8 ong·a, 1 into 4 de kosakchi 4 ong·a mo. Uni gimin apsan 1 by 9 into 8 de ia 8 by 9, 1 by 9 into 4 de ia 4 by 9. Apsanko man·pilaigen. Iko expand ka·ode. Da·ode equals to beta ong·gen. Da·ode 1 by 9, 8 plus 4 de 12 ong·gen ba mo. 12 ong·gen. Da·ode kosakchi 12 ong·gen divided by ia 9 ong·gen mo. Plus 12 minus da·ode 40 divided by 3. Da·ode iko maike ka·anggnok. Da·ode ichi ka·angna mo, ichi biap donga jaiha equals to tongsakode iachiko ka·e mesokatenggnok ne ichine. Da·ode maike ka·anggnok iko, iako cut ka·na gita man·gen mo. Gittamchi, iano gittam chang gittam, iano gittam chang bri mo. Da·ode maike seana man·gen iko 4 by 3 plus 12 minus 40 divided by 3 mo. Da·ode iani tongsako ichi ra·ange iane tongsane. Da·ode maike ka·gnok iko gittam chang 12 mo. Da·ode 44 ong·pilaigen, 44 ong·pilaigen mo. 4 plus 13 chang 2 de 36, 36 divided by ia 3 mo, 3. 3 minus ia 40 by 3, 40 divided by 3. Da·ode 40, sorry, 36 ming 40-ko plus ka·atangode, beta ong·a 40 by 3, ia minus 40 by 3. Da·ode 40 by 3, 40 by 3 apsan iko minus ka·atangode, beta ong·jok 0. 0 ong·jokba. 0 exactly man·jokba. Uni gimin, therefore, this polynomial is a factor of this polynomial mo. Uni gimin iara ia polynomial-ni factor ong·jok. Uni gimin iako doni ka·ongao 0 man·jok mo, therefore, nimina seatebo hane last-o. Ande seatjaha. Nimina 0 man·e mesokjok mo. 0 ong·jokode ong·aijok ia. Da·ode number 2-kode na·song ka·bo. Ia sub number 2-kode ka·angjaha. Apsan ia, apsan niam. Da·ode question number 4-ko ka·angskana. Question number 4 ba ian apsan ia, exactly apsan ia. Da·o ino iara iani factor ine mesokbona. Da·o isio ka·gipa gitan apsan ia, kali mama ino root over dongani giminsa mo. Da·ode ino px equals to betachim 7x square, 7x square minus 4 root over 2x minus 6 mo. Da·o qx equals to de maichim x minus root over 2. Da·ode iko arrange ka·ode x equals to root over 2 mo. Da·ode ia x equals to root over 2 mo. X ni biapo iano root over 2 doni ka·ode 0 ong·jokode ian iara iani polynomial ong·aignok mo. Ian proof ong·aignokba. X ni biapo root over 2 doni ka·angskana da·ode p of root over 2, ia x ni biapo. Da·ode 77 ong·aigen, x square means de root over 2 whole square ong·gnok, minus 4 root over 2, x ni biapo root over 2 ong·gnok, minus 6 mo. Da·ode equals to 7 into, da·ode root over square means de 2 ong·gen ne. Ikon gisik ra·bo 2, iano 2. Iako gisik ra·bo ino seatenga. Iano seatenga ne. Root over square means de root over 2 into root over 2 mo. Ia root over 2 into root over 2 means de 2. Iko ge·gniko common ra·emna bracket ni, sorry, ia root over ni ning·oni ong·katgen. Ia square chim indiba inode dongjajok, root over square chimba mo, ini gimin inode simple 2 ong·aijok. Minus 4. Apsan dake iaba root over 2 into root over 2 ba inoba 2 ong·taigenok ne? Minus 6. Asanchi ma·sikamo. Da·ode beta ong·gnok 7 into 2s are 14 minus 4 2s are 8 minus ia 6 mo. Ma·sikama 7 into 2 14 minus 4 into 2 8 minus 6 mo. Da·ode 14, da·ode minus 8 minus 6 equals to minus 14 mo. Ia minus 6 mo, minus 8 ko plus ka·atangode sign de minus ong·gen, number de plus ong·gen, 14 mo. Da·ode 14 oniko 14 ko galatangode beta ong·gnok, 0 ong·gnokba, equals to 0. Iara maichim p of root over 2. Da·ode p of root over 2 equals to 0. Mean this polynomial is a zero of this polynomial. Proof ong·jok mo. Chanchia ong·jok mo. Mani gimin x equals to ia root over 2 doni ka·ora ia 0 ko man·jok mo. Therefore, ni sai bujok, therefore x minus, ino seatsrina ka·machi dinikjamo, therefore x minus root over 2 is a factor of ine seemine iakon seatdepha ia polynomial. Iakode seatjokha ande. Da·ode question number 5, ian lastgipa ong·aignok ia ibanide, ia videonide. Question number 6-onide dingtang question song·askagnok mo da·ode. Apsan daken iaban, indiba ino ge·gni donga mo, iano x plus 1 aro ia 2x minus 3 are factors of ia ine mesokbana. Changgni ka·na nanggen, skanggipa iana ka·na nanggen, gnigipa iana ka·na nanggen. Chanchian na·song changaignok mo, da·sion ka·e mesokbaha. Ia skanggipako ka·e mesokotna, gnigipako na·song try ka·bo mo. Skanggipade, skanggipana ka·chengna ia x plus 1-na solution mo. Solution. The px equals to badachim ia 2x cube minus 9x square plus x plus 12 mo. Da·ode qx ong·aha, qx equals to x plus 1 implies x equals to minus 1 mo. Da·ode x-ni biapo ia minus 1-ko iano substitute ka·e ka·a ong·ode 0 ong·ode ian proof ong·aignok. Aro apsan dake nikoba na·song an·tang try ka·bo mo. Iano ia skanggipako ka·e mesokote. Da·sinin ka·ba simsima mo, changaignok. Da·ode ia p of minus 1 ka·skana, p of minus 1 equals to, ia x equals to minus 1 mo, iako tariemina man·gipa. Da·ode 2-ni biapo, ia 2 ong·aigen, x-ni biapo minus 1 ong·gnok, minus 1 whole cube minus 9, x square-ni biapode minus 1 square plus, x-ni biapode minus 1 plus 12 ba mo. X-ni biapo minus 1. Da·ode minus 1 cube means de minus 1 ong·pilgen. Mainigimin minus 1 into minus 1 into minus 1 ba mo. Minus 1 cube means de minus 1 ong·gen. Mainigimin minus into minus plus, plus into minus minus mo. 1 into 1 into 1 de 1, minus 1 ong·gen. Da·ode 2 into minus 1 ong·ode minus 2 ong·gen mo. Ianode 2 into minus 1 minus 2. Da·ode iade minus into minus de plus ong·gen mo. Unigimin minus 1 square de 1 ong·gen directly. 9 into 1 de 9 ong·pilaigen. Mainigimin iade minus de gimagnok. Ia minus de, ini minus de gimagnok. Mainigimin ia minus square ong·ode plus mo. Minus into minus ong·anigimin. Da·ode plus into minus de minus, da·ode plus 12. Da·ode iara 0 ong·a mo, ong·janibo. Iaba minus, iaba minus, iaba minus. Da·ode minus 2, minus 9, minus 1 de baita man·a. Gimikan minus, minus, minus. Unigimin sign minus ong·gen. Aro number de plus ong·aigen. Skuming iade 11, 11 mingsa 12. Minus 12 mo, minus 12 ong·jok. Ia gimikko maibatode minus 12 ong·jok, aro iara plus 12 ong·jok mo. Minus 12 plus 12, direct cancel, equals to mai 0. 12-oniko 12-ko galatode 0, therefore p of minus 1 equals to 0. Means de, iara, ia polynomial-ara ong·aha, ia polynomial-ara ong·aha, iani 0 mo. This polynomial is a factor of this polynomial mo. An·chingchi ma·sirika mo. Therefore, x plus 1 is a factor of this polynomial. Iakoba na·song ka·aibo an·tangtang. Iako maike ka·genchim 2x minus 3 mo. Da·ode iako maike arrange ka·gnok 2x minus 3-kode, ian dake 2x equals to jakrachi angode 3 ong·gnok, implies that x equals to 3 divided by ia 2 ong·gen mo. X-ni biapo ia 3 by 2 done ka·angaibo, no 0 man·jokode ian, iara iani factor ong·aignok mo. An·chingchi ma·sirikjok mo. Dakpile altugipa question. Re·baenggipa video-de question number 6-ko ka·skana mo. 1-oni 5-ona da·o ka·jok.